Kardom, don atum kadokave aphan sitame, pini neli nanglitum pen chetong long pen choro parpiklo, ning sampiklo. Neli men Jorson Bey, neli Ser Production along direction cherap labang pulo. Lasi nanglitum kadokave tame Okhor Pi pu album ke kadokave ne bete promo ke theklong tahai pu mene. Lasi kadokave ta chohong igurlo pusi neli comment section along ta khori ponlong. Lasi nanglitum prapjin pen thek pon-ik longpo Ser Production YouTube channel along. Lasi nanglitum Ser Production along humri dam tilang pute humri dam-iknoi lapen channel subscribe tilang pute subscribe iknoi. Lapen ke labangso video nanglitum prapjin pen thek pon-ikpo. Non kevangji December lo 1 tarik lo. Lasi nanglitum 1 tarik si thek pon longpo labangso full official video abangke. Lasi kadokave tame ke like aphan ning chethelo, lapen nang share pi-iklo, kadokave tame neli bor-iklo, labangso video along nangliphan message nangpaklang pon-iklo, si neli bor-ik pon-iklo. Lasi kadokave tame, thangme.